asegurarse que la señal de cinturones se apague. Abran con cuidado los compartimentos superiores, ya que el equipaje pudo haberse movido durante el vuelo, teniendo la precaución de retirarlo utilizando ambas manos. Al bajar, por favor, asegúrense de llevar todos sus artículos personales y no dejar residuos dentro del avión. Desde ahora pueden usar sus equipos electrónicos con normalidad. Recuerden que ser parte de nuestro programa LATAM Paz. Disfrutan sus mundos sin fronteras mientras acumulan millas para canjear por viaje y acceder a mejores beneficios. Los invitamos a planificar sus próximas vacaciones de principio a fin en latam.com, eligiendo su paquete entre la última, siempre acumulando millas. Esperamos tenerlo en su próximo viaje. Thank you for choosing fly with LATAM. For your safety, please remain seated until several signs turn off. When you open the overhead bins, please be careful and use the buttons to remove your baggage. It might have shifted around during the flight. As you disembark, make sure you take all your personal items with you, and please don't leave reside inside the aircraft. You can now use electronic devices. Remember the beginning of our LATAM program. You can enjoy your work without frontals, with your miles to redeem for trips and access better benefits. We budget to book the night vacation from beginning to the end on latam.com. Choosing your package, hotel, car, and more always accumulate the miles. We hope to see you on board the next flight.